To był Funky Kokz mixtape, Śląska na barzy poszukiwani. Mixtape numer 1 2008, bre! Specjalne podziękowania Stick Designs za okładka, Shindera Chronic, Mein Imperium Musik za feature, Gachu za beat, fanom Funky Kokz za wspieranie nas, że słuchajcie nasza muzyka i wszystkim, co się jakoś przyczynili albo udzielali jeszcze przy tym albumie, co nam pomogli, że to jakoś powstało. Cheer! Funky Kokz! Ciąg dalszy nastąpi. Dobra, Herman, fertig med så. Robimy impra.